everyone and welcome to my YouTube channel. Ngo Sunjuti Kutum, ngo YouTube channel do appíng Mising régam kumríksudung. Odokké silo hoise Magh Bihu, appíng kolo émpi Bhogali Bihu. Odokké mélo Uruka to, Uruka dok pitha bonaina mémsin bo, okka ngo tola létak. Odokké édémsin léngkanye, odokké supak ngo okko midun émyémílo. Supak ngo mane sunga pitha bonaiye, odokké édém kapé bonaiyen, kapé doyen nolum léngkanye, odokké silo okko okko miyen appíng dekhaiyen na sesta ye. Odokké video dém skip mapé end pé kaldo bilang. Odokké ngolukké pithang irubong, kato gédé pomna léna mambín, odokké sé pitha dém irubong, akke mílo takbong, odokké bélé kato ambuk émsin arung. Bélé purang ambuk sob, odokké édé ngolukké utul bí pura rado. Édé o bí líkdung, katok. Sé utul bí kato pura rado. Hi émna bito ka utul. Hi. Dei ya kai ngoni ka pitha hé polang koi. Supak ngo dei ngoni pitha hé poye. Dei bilang ngo. Putang pa. Dei iro bersa bito kai. Hi ém bito. Hi. Ngolu supak pithang ipoye. Sé odokké pitha dém igela repamna irubong. Pithangém mane émpé machine no hin gedak té raggomsin agé isumílopé til pitha pé bonai po uya ragam da gadan pila kosto raggomsin agé isurubona. Odokké sé oglang utulké pura ranam sé Aikaboni Aimarani kapopé. Aikaboném pé ida. Odokké appíngé ekta ektangko idu bona. Kata kato bajidung supak. Odokké aru sé alu guti kiba kibi édém sim donai bona bori yapé katok. Supak ondiang kabong, odokké supak katok édé pitha bajidubo til pitha, til pithang koki okko okkom bonaidan nolum léngkan biye. Émpé appíngé kinda lubi manggomsin. Té raggomsin ngolu okko okko ki bonaidun kaldu to édé oise tilém líkdubong. Odokké édé supak seni líkdung. Odokké kapé bonaiyeji katíl duto. Odokké til édé pitha dé. Odokké édéng mobín takboji kato édé. Ajoko mola takbo. Odokké supak katíl dupoto video dé. Odokké édé til pitha dém bonayam takbo kato gasumé ika til pitha dé. The next day. Silo odokké Magh longé odokké ngolu katok sé medium sukolo gítak, medium sukol gírak doro odokké bike tangkola némil bode mane dolu sok tiyore. Medi kumkokul gídung odokké medium sukol gídung édémpé medi paramai tobong odokké ngola bike tangko ngoluk bike tangko. Medium sukolo gíta pithangém bulum bomtagai ambugém bulum édém líkgela kumpopé odokké nolu video dém skip mapé end pé katíl duto. Sé odokké kumkolokké gíangge kulam nolum tu koyo lubbekai sunga pitha bonaiye émna odokké sé kato ía do ía aru do, ambín líkdubo pitha bonaipé émna kaldu to. A few moments later. Kato supak sémpé sunga pitha bonai tagai odokké sémpé ihang kapiyan ampi ambín midogom sémpé mane guroniya tomang sunga kapé mane alum dan edu alum pé kangkano dopam nam tagai odokké sémpine obosta hoi gol. Odokké supak ngo téragom baru sémsin de domang nohoi odokké. Supak édé ready la létakbong okko okkom donai némyémílo supak ready nam sokko némyém ngo ek sath pé lubipé mane. Sé oise purang odokké til pithang sé singali odokké édé sunga pitha dé til odokké supak sé til ladu odokké édé jinelang sompam kétak odokké sé odokké gakir sém ekeloge appíng sém doye bona odokké video sém skip mapé end pé kalang odokké silok video dé aru ngo okko okkom doyen dekhaiyen na sesta odokké video skip mapé end pé kalang. Supak ngo dopam na lasuk sudubong odokké ngo dopopé dona. Sé til ladu supak ngo dokal kapé, kapé an tasty rani tasty mane nolum odokké dokal kangge lubi bona. Moja doppo na. Sunga pitha. Odokké sé lale na lenam da katom. Eke ora baru. Odokké sém dokal kapoye. So, odokké ngolukké bai bulu Magh Bihu émna appíng biyori bikumsudungku, odokké so:nam koyé émna édém ajjo kapola.